Selamat datang di Reha Quick Quiz. Pada kesempatan kali ini kita akan bermain menebak suara-suara yang ada di sekitar kita. Video ini dapat menguji wawasan dan pengetahuan kalian dalam mengingat suara-suara yang ada di sekitar kita. Sebelum kita lanjutkan, jangan lupa untuk subscribe, like, share dan komen video ini agar tidak ketinggalan video-video menarik di channel ini. Ayo kita mulai. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara air keran. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara mesin cuci berputar. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara api terbakar. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara kereta api. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara orang mendengkur. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara orang makan kerupuk. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara air mengalir. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini?
Ya, ini adalah suara orang bertepuk tangan. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara gemuruh petir. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara orang sedang mengetik. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara supporter sepak bola. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara air hujan deras. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara orang bermain seruling. Ya. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara besi yang digosok. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya, ini adalah suara Windows error. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Coba tebak, suara apakah ini? Ya,
Ini adalah suara ombak di laut. Bagaimana dengan jawaban Anda? Silakan tulis di komentar. Terima kasih telah menonton.